الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداهم وسار على نهجهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сох шуна дагадохуш ду, вай иштта йикъи-йикъи дани дӀа табиӀинаш буцуш, иштта дӀадахара вай тӀаккха укх шарахь, иншааллахӀ, буцур бу вай табиӀинаш а, рутбале цхьацца йихи бусанах а, укх уммата чӀогӀа бу нах. Берригаш бийца я ахаж, я 10-гӀа, я 100-гӀа дакъа дан дац вай, хӀета. Я муха тӀаккха ерш санна буц аьлча, во-первых, я уммат мел чӀогӀа уммат яр, мел доккха уммат яр, я тайпара нах уммата хилар, я моргаш, кхабараш. Цхьаъ шолгӀа акхар царний кӀеззиг лаьца вай пример лацар а, царах хӀама хьаьнача тахана саг, масала, саг шен вахачу метте гу баьккха, масала, яххас, вайна юкъе дукха нах дика ба. Иштта дукха муха хӀама бӀаьргуш хилча, муха нах бӀаьргуш хилча, я тайпара нах тхьо мича хана хана, 1000 шу хьалха хана, ялахь, со умматах хана ву-кх я саг. Со морги Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъвеш, укх умматах хана болчу нахах саг ваккхира, уьш нах дагабехача атта хӀуд ду сага. Цудухьа дукха пайда болу уьш мо нах вайна бовзарах, пайда болу цара леладе хӀама вайна хаарах. ТӀаккха табиӀунаш буцур бу вай дукха, сохка санна. Тахана вай вуцург вара, Дала къинхетам болу цунна, Мухьаммад ибн Сирин ву. Мухьаммад ибн Сирин. Цунах йоху Мурикъул ал-Ӏижли яхачо йоху. Сол те хьан ший Делах кхераргахь аз массал кхетам болуш и Ӏилма долуш и цхьаъ, то есть Делах кхерар и ший Делах кхераргахь кхетам болуш яхь фу яхьар ду? ДӀа вай селхана дийцахь, аз Делах кхерар мишта применить де деза, мичахь гӀолла да дӀадахийта деза, со Делах кхераргахьа мишта хила веза аз, хьан де дезар фуд со, дита дезар фуд со, мегар дар фуд, мегар доцар фуд, аз массал ховш и ший харгахь, ший Ӏилмангахь, ший кхетамангахь аз массал Делах кхераш. Саг бӀаьрг ма вайна вац цунна. Мухьаммад бин Сирин массал саг бӀаьрг вайна вац цунна, аьлла цу Мурикъул Ӏижлис. Аз массал ший Делах кхераргахь кхетам болуш, ший кхетамгахь Делах кхерар долуш. Цу Мухьаммад бин Сирини да Сирин яхаш хана. Сирина Анас ибн Малик ви да пайхамара гӀуллакх деш хана. Сахьаби ву-кх из, 8 шера аьлла, 10 шера аьлла, цу пайхамара цӀах, пайхамара гӀуллакх деш хинна саг ву из. Цунна хий хьадахьаш, цунна маьче а тӀеюхаш, иштта молла цӀах дина, уьш мо гӀуллакхаш даха цо йоху, цу Анаса йоху, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цул хоза гӀуллакх долуш саг вайна вац цунна. Я 10 шера цунна цӀах хинна ву со. Цунна цӀа гӀуллакх даьтта ас. Цхьана дийнахь ас хьадаьча хӀама, яра хӀана даьтта ахь? Ас даь доцуча хӀама, я хӀама хӀана даь дац ахь? Ма аьнна дац цо, цо йоху пайхамарас. ТӀаккха цу Анас бин Малики лай хинна ву, у Мухьаммад бин Сирини да Сирин. Цунна лай хинна цо мукъа витав из. Мукъа ваьккхав тӀаккха. Лай хинна мукъа ваьккхача цунах Ӏарбаша мавла олу. Из цо лай хинначох мавла олу, из мукъа ваьккха цун бывший хозяин цох мавла олу. Из цхьадолуш общий да, иштта шин маьӀнага леладеш да из. ТӀаккха из Мухьаммад, из Сирина, цо фу даьтта, шен мукъа ваьнначул тӀаьхьа базар йолаяьй цо. Базар чӀогӀа дика дий, хоза базар гаьна а яьнна, хоза таро, хӀама йолуш саг хинна ву из. Цул тӀаьхьа дагадехар цунна йоху, Делахь, ну, саго фу ду, эггара хьалха шен лай хинна тхьовра цу хозяине, цунна долахь а волуш, цунна болх бе безаш, цунна гӀуллакхага хьажа везаш хинна саг ву, цул тӀаьхьа цо мукъа ваьккхав, мукъа ваьккхача тӀаьхьа шен базар яц, цхьацца хӀама хьадаь, цӀа хӀама долуш, тӀаккха фу де деза саго, саг йолае еза, шен семья, хӀама хӀуггулуш. ТӀаккха цо харжар, ну, цхьанне аьнна, цхьанно хьоаяь, цо харжар Мухьаммад бин Сирин нана из. Харжар малар аьлча, Абу Бакр Сиддикъи тоже цун лай хинна, цо мукъа йита саг яр Сафия. Из цун из йолае безам эттар цо. ТӀаккха Сафия чӀогӀа иштта цу заман чохь кхалнаха юкъе йовзаш, цхьа Делах кхераш хилар цо, хоза гӀуллакх долуш хилар, цхьа сий долуш кхалсаг яр из йоху. Абу Бакра шен йоӀ санна дукха езаш саг яр из йоху. ТӀаккха цо зоахалла дӀатӀадехьар йоху. ТӀаккха цо зоахалла дӀатӀадехьачул тӀаьхьа Абу Бакр из, тӀаккха, естественно, цунна лай хинна саг ма иза, е. ТӀаккха лай хинна саг из, из мовла яхар ний тхьовра вай хьоадеш. Бусалба дингахьа чӀогӀа вес йолуш хӀама да из. Масала, хӀинца саг ван вий, саг ванчул тӀаьхьа цунна кхочур саг, цуьнан наследство хьаэца саг веций нагахь санна, тхьовра иза мукъа вита волу цуьнан мовла вий, цо эцна цуьнгара наследство. Иза нагахь санна ван валий, цуьнан къуьнгаш эцна цуьнгара наследство. Цуьнан къуьнгаш валий, ну, эггара цуьнан кхочур бу маьӀна хи цара. То есть наследство даже хьаэцаш хӀама даккха сал чӀогӀа бусалба дино, иза шен лай хан, иза лай мукъа ваккхара, настолько иза цуьнан меттиг яний, иза лаьрхӀа хӀама да иза, что цу лаьгара, тхьовра шен хан лаьгара, кхин цуьнан кхочур саг веций, цуьнгара ирс тӀехь эцаш да иза. ТӀаккха цу Абу-Бакра зохал дӀадехьа, дӀадехьача Абу-Бакра иза, Делахь, фу саг бу хьо яра, хатта веза иза. ЦӀерчохь, во-первых, цуьнан хоттиг йолуш саг иза, цуьнан декхар да иза, цуьнан аманат да иза, миччахь иза дӀа ца яха. ШолгӀа цуьнан шен йоӀ санна хӀан яц, дукха йиза иза, хӀан дика саг хан иза чохь. ТӀаккха цо хеттар йо, тӀаккха хӀан хоттиг, эггара дика я Сирин вовзар ма ву. Анас ву, тхьовра вийца пайхамар сахьаби ву Анас бин Малик. ТӀаккха цо Анасага эггара первый цо иза хеттара Анас ибн Малик вара. ТӀаккха Анасас аьлла йоху цуьнга, Абу-Бакрас хаттар, иштта хьан лай ма хан саг ма иза. Сафие зохал тӀедеда со хьанца, фу хетта, зохал де мег волуш иза. Саг дӀаяла мег цуьнга аьлла, саг дӀале цуьнга аьлла йоху Анас. ДӀале, хьо кхийр вийш хӀама дац хьуна. Валлахи, суна дингахь нийса волуш, тобанна волуш, гӀуллакх эзде долуш, муруат олу цунах, сий долуш, маркех суна цуьнгара гучудеана хӀама дац хьуна, дика саг ву хьуна, дӀаяла мег ю хьуна цуьнга саг аьлла цо. Аза дӀа, Сирин лай мишта ханна аьлча, Халид ибн ал-Валид иза Ӏайну Тамр яхаш цхьа сражение хани хьал Ӏиракъе цигахь я. Цу сражениегахьа цига чу плен вахав иза. Ну, цига лай ваьв цо, цу Сирина. Цхьа 40 саг кхиъ ханна, иза волу кхиъ цхьа 40 саг юкъе ву, 40 сага юкъе ханна ву иза. Плен лоций, тӀаккха лай бу тхьовра бераш дали кхалнах. Цо, иза суна кхаьчав аьнна, Анас бин Малик сан тайпа. Суна кхаьча, цу ханна денхьа сога ханна ву иза, суна цуьнгара дика дар маркех цуьнгара гучудеана хӀама дац. ТӀаккха Анасас аьлча уже кхин шек валмаш веза, Абу-Бакр иза раьза хилар, тӀаккха цо Сирин иза Сафия хьайоьллира. ТӀаккха хьайоьллеш тӀехь Абу-Бакр чӀогӀа хьолчагӀ дара йоху. Ши хан лай, мовлатти ши, цуьнга дӀайохтучу хана доккха хьолчагӀ де, дукха нах де хьуна, цу хьолчагӀе присутствовать деш, дукха асхьабаш хьабийха-бийха, иштта меттиг хилар йоху. 18 Бадре тӀом бе, Бадре тӀом бе асхьабаш би эггара чӀогӀа бараш бу уьш. Жабраил малик пайхамар волчу хьадеана, Делан салам хилда цу шинна, хаттачул тӀаьхьа: «Я Мухьаммад, Бадре тӀом бе сахьабаш муш лорхӀ ош?» аьлча, тхойна юкъе дикехчара лорхӀ оха аьнна пайхамарс. Дикехчара. «Валлахи, аз дув бу хьуна Делах», йоху Жабраилас. Цига цу Бадре тӀом бе, цу Бадре маликаш ма ханди цига тӀом беш. Цу Бадре тӀом бе маликаш дикехчара оха ма лорхӀ аьлла. Цудухьа иза Бадр эггара хьалха хан тӀом бу иза, боккха бусалба наха, керста наха юкъе тӀом бу иза. Цига хан болуш болу адамаш, маликаш эггара базахчара лорхӀ. Цу Бадре тӀом бе 18 саг даже юкъе волуш хьолчагӀ хилар цига чу. Пайхамар кхоъ сесаг йий, цара кечдира иза йоху нускал. Цуьнан хьан тийга, иза де ас кечдира цара. Цунах цу беркате волчу цо, фу адда цунах, цо союзах дика волуш волу саг ву, Делах кхера-кхера, шен марге Делах кхера-кхера саг хьайоьллай, цунах, тӀаккха цу Сафияза, цу Сирина вара йоху я кӀант, Мухьаммад ибн Сирин, хьан бен вуьйцуш вара иза. Мухьаммад ибн Сирин, Ӏусман вий, Ӏусман. Ӏусман валлехьа ши шу ду цхьа чу. Ӏусмана, то есть Абу Бакр ван, Абу Бакр дийна волчу хана йоьллай цуьнан нана, цуьнан дас. Абу Бакр ван, цул тӀаьхьа Ӏумар ван, цул тӀаьхьа Ӏусмана, Ӏусмана 12 шу даьккхад. Абу Бакра ши шу сов даьккхад, халифа волчу, Ӏумарас 10 шу даьккхад. Ӏусман валлехь ши шу хьалха ваьлла иза кӀант, Мухьаммад. Делах кхера-кхераш, бусалба де довза-довзуш, бусалба де деза-дезаш, цӀагӀа хьалкхийра иза. Цу моргге обществе хьалкхийра иза. ТӀаккха цигичи Мадинат ма дийца, Мадинат баьхна уьш эггара хьалха. ТӀаккха иза кӀант кӀезиг ваккхана сакхетарг ваьнначул тӀаьхьа, иза кхера гарга вахачу хана, пайхамар маьждиг ди, ал-Масджидун Набави, пайхамар дӀавелла валу, цу маьждиг йиххе валу пайхамар дӀавелла. Цу маьждигичи бӀаьрг байра цунах ши заман чохь дийна хан бо асхьабаш. Ну, цо боккха бо асхьабаш би, царна тӀекхаьча вац иза. Ну, зӀамагӀа бо асхьабаш би, йикъира асхьабаш, царна тӀекхаьча дукха асхьабаш бӀаьрг байна цо. Дукха хьанач Ӏусман ванна, валлехь ши шу хьалха ваьлла вийца, тӀаккха цул тӀаьхьа мел баьхна. Последний сахьаби маца вану? Сотом году вану. Сотом году. Пайхамарас фен: я век яц, я век йисте яг ма яц, юха керда век хьатӀайогӀург ма яц, о лаьтта бухахь волчара цхьа саг дийна волуш. Пайхамарас яхар хьан хан? сотом году последний сахьаби ван ву-кх. Втором веке уже схьа пайхамар асхьаба саг адам дийна хан дац кхин. ТӀаккха, поэтому сотом году последний сахьаби волчу уггар дукха нах бӀаьрг бу боху. ТабиӀинаш малаш, кстати? ТабиӀинаш бу пайхамар бӀаьрг бен вац царна, но пайхамар асхьабаш бӀаьрг бен царна. Царах олу табиӀунаш. ТабиӀунаш яхар фу яхар ду? Следующие, тӀаьхьа богӀурш, цу асхьабаш тӀаьхьа уьш богӀун дела олу царах табиӀунаш. ТӀаккха цу маьждиге, да, такие, как Зайд ибн Сабит, ши он аьлла ди хьуна, бывший Анас ибн Малик, Имран ибн аль-Хусайн, уьш муха болуш болу, боккха бо асхьабаш, Ӏаламнаха болуш, цига ди Ӏабдулла ибн Ӏумар, Ӏабдулла ибн Ӏаббас, ибн Зубайр, Абу ХӀурайра, уьш муха болуш бу наха царна Ӏилма хьаэцаш, царах царна хан яккхар. Цул тӀаьхьа цара семья переехала Басра. Басра, Ирак, хьал юге йолу. Тахана ерриг цу шииташа бӀеха хӀуманаш ди хьуна, уьш цига ма лехарш, дукха ма лехарш. Но тхьовра цхьана хана ерриг цивилизаци хинна иза. Иза Басра как раз свежий, молодой город яра иза, йох. Ӏумар вий, Ӏумар? Ӏумар халиф волчу хана основать яьлла, цу хана Ӏийла город я иза. Цу хана чӀогӀа важный стратегический город хинна иза, цу хана халифате. ХӀана аьлча, дӀахо цигара гӀазоте дӀаухуш долу эскарш ди, уьш эскарш цигара кечдеш, база валли цана, военный база хир яра иза, йох. Цхьаъ. С другой стороны, дӀа Ӏилман форд бара иза, йох. Ӏаламнах дукха хинна меттиг иза, дукха Ӏаламнах хьабаьхна меттиг иза, мишта хиннай иза, мишта хьан хиннай иза хӀинца. Но, иншааллахӀ, шен хинначу ден хьал тӀейогӀург я иза, иншааллахӀ. ТӀаккха иштта цу Басрате баха дӀабахара уьш, йох, цига баьхкира уьш. Иза Мухьаммад ибн Сирин, цо фу дара аьлча, ши цу Басрате дӀаваха уже как раз иза воккха хинна, кхин хан яьккхина. Ши некъ, ну, ши хи дӀабодаш бу, параллельно дӀабодаш бу ши некъ бий, иза ши некъ харжара цо шена, йох. Цо фу дара аьлча, ши вахарах, ши ханах цхьа часть Ӏилма лахара а, Далла гӀуллакх дара а посвятить дара цо, шолгӀа йолу часть шена базар яра а, хӀума хьадара а посвятить дара цо. ТӀаккха цо фу дора аьлча, сахьатасса даьлча, дӀа а ваха, маьждиге Ӏуьйра ламаз де, Басрате маьждиге. ТӀаккха цигача дарсаш хиннад, Ӏуьйра ламаз даьчул тӀаьхьа маьждиге дарсаш долуш хиннад. Цигача дена дарс деша а, цул тӀаьхьа шен дийшачу тӀаьхьа дӀа хан яьлча, воккха Ӏалам саг хинна иза. Цул тӀаьхьа хьеха а, иза болх лелабора цо, йох. ТӀаккха малх арабаьнна уже, де, светлый день хьадоладинчул тӀаьхьа, базар а вахий, цига цхьацца шена эца а, йохка а хӀума леладора цо, йох. ТӀаккха иза юха де дӀа даьнна, буьйса хьахинчул тӀаьхьа юха шен цӀагӀа дехьана, шен михьраб сина а олу, хӀара саго шен цӀагӀа кечдеш ламаз цӀа хуьлий, иза марги шен ламаз цӀагӀа, цига шена Ӏибадат деш а, Делах кхераш, цига шен велхаш а, цига шена ламаз деш а, Делах хьесталуш а, дуӀа деш а, иза даккха дерг цуьнан вахар иза даккха. Ӏилма лахаре, Далла гӀуллакх даре, шена дехьана дине лахаре, хьанал цхьа хӀума, цхьа хӀума хьарам хӀума тӀехьавеана воцуш а, я цуьнан царна даже уйла йоцуш а. ТӀаккха хийла йоху цо ламаз дечу хенахь цуьнан дезал бий, цуьнан сесаг, цуьнан дезал. Хийла дагаволлура иза йоху, солчохь цо цу чу дӀа Ӏибадат дечу хенахь велхаш дий, мухь бетташ велхаш дий, ламаза латташ. ЧӀогӀа Делах кхераш саг вара иза йоху Ибн Сирин. Иза базар дӀасаваьлча, йоху цо, хьан базаре вода иза, базара йохка эца базар дӀатӀаволла иза. Цига чу а кхин меттала иза Дела хьехавар, иза цунах дӀахадацара. Шен лелачу метте массахана Дела хьоьхавеш а. ДӀа базархошна фу деза, хьехам чӀогӀа ма беза, безац, харцахьа баха шайн маьхаш дер доцуш а, доцур дуцур доцуш а, къардунаш лур доцуш, массахана царна хьехам беш а. Любой спор хӀума хуьлий, покупателя, продавца юкъе. Уьш спор дӀайоккхуш а, царна юкъе кхел еш а, хьукам деш а. И иза бӀаьргавайчох, иза бӀаьргавайча Дела хьоьхура йоху нах. Иза саг бӀаьргавай, уже цуьнцара яхьа адда цо, настолько цуьнцара асарагӀа, ла илаха иллаллахӀ аьнна, субханаллахӀ аьнна, нах Дела хьоьхура иза саг бӀаьргавайча, Мухьаммад бин Сирин. Ну, иштта вали йоху, цхьа бегаш болуш саг вара иза йоху. Бегаш болуш дий, цхьа массахана, например, Хьасан аль-Басри, иза, иншааллахӀ, вуьйцург вай, иза цхьа чӀогӀа, цхьа массахана дукха юха, цхьа гӀайгӀане хуьлий, иштта вара иза йоху. А я саг дукха цхьа кӀезиг бегаш беш, ну, никогда харц дар а дацара йоху, цхьа иштта хийла бӀаьргех хий Ӏадудаш велара иза йоху, сол чӀогӀа велавале, цхьа бӀаьрг хий вале саги, иштта даже вара иза йоху Мухьаммад ибн Сирин. Но, и тем не менее, наха юкъе долуш долу шен сий дий, дӀа цхьа саг мишта ву, массахана бегаш беш, вайлой наха юкъе, иштта вайлуш вацара иза йоху. Шен сий наха юкъе сий долуш вара иза, но тем не менее, иштта бегаш хӀума, иштта иза хӀума долуш вара иза йоху, простой саг вара иза йоху, чӀогӀа. ТӀаккха чӀогӀа цхьа дин кхетам болуш а, хӀумангахь кӀорга хьожуш а саг вара иза йоху цо. Цхьайолчу хенахь даже цо хӀума дечул тӀаьхьа даже Делах кхераш болу нах бий, везан Дела. Фу де воллу хьуна, хьуна хеташ хуьлий? Сов чӀогӀа цо хӀума, цу хӀумах шеконах, кхин меттали, шеко йий хьо яра, примерно, кхечо шеко яц яра даже хетар долуш ду хӀума дий, уггар даже шеко хеташ, цунах лорлуш, цхьа тамаш йолуш саг вара иза. Например, йо, цхьана дийнахь хьа а веана, цхьана саго аьлла йо оьнга: «Хьо суна хьадала дезаш, 2 дирхӀам хьадала дезаш ву». Ну, дирхӀам цу хенахь хӀан ахча дара, динар дашо хант, монет. ДирхӀам дату хант. 2 дирхӀам, ну, дукха цхьа хӀума яц ас. ДирхӀам хьадала дезаш ву хьо аьлла йо. О, аьлла йо, тӀаккха оьбаж бу ас, яра цунна хӀума дала дезаш вац. О, аьлла йо, вац, бакъ дац. Дика ду аьлла йо, вукхо тӀаккха, ду бу биъхьа. Бусалба дингехь дан ма дий, ас хӀума хьадеха сагигира. Цо йоху, вукхо йоху, со хьуна хӀума дала дезаш вац. ТӀаккха ас тешаш болу бу, сан тешаш беций вукхо фу ду? Ду бу. Со хьуна хӀума дала дезаш вац. ТӀаккха вожа бакъ ву. Ду бу биъхьа аьлла йо. ТӀаккха это думает, хьан вовза ма вийцина ас. А, хьан мича иза мо волуш вай, кӀеззиг хӀума шеко хӀума хилча, хийла йоху хьан базархо хан вийс. Хийла наха, валла, дагадохур доцу хӀума дий, делахь, ас халар кхера со цох аьлла, огромный пайда цунна хьадбоху бохуш ду хӀума дий, боккха пайда хьадбоху бу хӀума дутур ца йоху хийла. Дутур хийла хӀума хьаэций цо. Ийцачул тӀаьхьа зӀамига цунна дефект бӀаьргейча, иза нахага йо дӀа ца йохкуш, хьанаш, или иза хьаийца волу саг вий, цунна йо дӀа ца луш, со морг кхечуьнга йохкуьйту цо иза, яна. Иза хӀума, например, дӀайоккхур цо, или, ну, масала, хӀума дӀамохкуьйтур цо иза, я дӀайоккхур цо иза, йо, шена иза масала зе деш. ТӀаккха иза мо хӀума долуш хилча, цу сага динет хийта дац, хьан цо 2 дирхӀам бахьанца, о, ду бу биъхьа. Вожа мо саг хано. ТӀаккха тот надеялся, что, а, о, ду бу бац, тӀаккха вукхо ду бу ба, суна хьо хьадала деза. Иштта ду бусалба дингехь, о, цу бу, вукхо бу. ТӀаккха суна бесплатно 2 дирхӀам хӀуд ма дий суна, а ас хьарам дан, хьанал дан со сагат вац. На, Делах кхера ца хилча, пайда муча. Аьнна, надежда йолуш, ду бу биъхьа аьнна, о, аьнна, бу ба ас. Ду биъар цо йоху. ТӀаккха нах цецбаьлла йоху. Абу Бакр аьнна, куньят хани она. Ва Абу Бакр аьлла йоху, 2 дирхӀам бахьанций, ду биъар Ӏа вон аьнна. Хотя ас баа йиш йоцуш хӀума чу ца хьанал ду ас, но всё равно ас баа, шен безам бари цу бууш Ӏийш мийса ду. Ас дӀа ди хьуна цхьа ха хьалха, моцагӀа 40 тысяч дирхӀама хьайна зе дежа, хьумаркех кхин саг шек ваг воцуш ду, хьамма шек ваьнна, 40 тысяч хьайна зе дежа цхьа хӀума, хьай базар хӀума юкъа йитар хьайна. Цигича ас хӀума даьтта, а хьан 2 дирхӀам бахьанца ду бу. Фу тхьаза аьлла. Царна хац, о, сан даьтта, о, ас 2 дирхӀам дагадолуш миш даьтта. О, саго аьлла йоху. Да, аьлла цо, 2 дирхӀам бахьанца ду бу, хӀан аьлча, из аз ду ца бууш, цо ду биа, из аз цунна дӀалой, цунна хьарам дий из, да. Хьарам хӀума Ӏаш ду дий цо, ду. ТӀаккха со бахьанца дийца из. Хотя он цо халкъа, цунга хьарам хӀума даийта безам бара са аьнна. Цудухьа из ду биа бе, ас 2 дирхӀам дӀа ца кхочуш витар ас. Ибн Сирин вагӀаш йолу мажлис йоху, дика дарий, хоза къамелий, нийса хӀумий, хьехамий, марке хӀума дацар йоху. Нагахь санна, молла цхьа саг цунге мо хьовечул тӀаьхьа дий, цо молла цхьа сагах догӀуш долу мо хӀума хьадой цхьаьна, оха фу дора аьлча, цунах догӀуш долу дика хӀума хьадора цо. Мо хӀума, тӀаккха из мо хӀума, хьал из дика яра харц мучу, вожа харц вац. Но вожа ду укхо, вукхо дара гӀийбат. ТӀаккха укхо фу деш хан, молла цхьа кӀезиг дела, цхьа дика хӀума хьалаьца, из хьадора цо, йоху цо, цхьаьна саг мо хьовечул тӀаьхьа. Цхьан дийнахь Хьаджадж ви ибн Юсуф ас-Сакъафи, да, СаӀид бин Джубайр вийнар, Иракера наместник хинна, Бану Умайя династи, цар наместник в Ираке хинна саг ву, дукха дика хӀумаш даьхкад цо, но чӀогӀа къеста саг хинна ву, тиран хинна ву, диктатор хинна ву, дукха нах боабаь саг ву, пайхамара асхьабех цӀий мехкда саг ву из. Цо из Хьаджаджа муха хӀума олуш хазар цунах. Хьаджадж ванчул тӀаьхьа да из. ДӀатӀавирза оха аьлар йоах, ва са веший воӀ аьлла. Ӏарбий оамал из зӀамагӀчоа веший воӀ оалаш. ВоккхагӀчоа, даь-воша хӀанз вай воти оалий, из морг даь-воша оал цар зӀамагӀчоа, веший воӀ оалаш хӀанз. Ва са веший воӀ аьлар йоах. Хьаджадж ший Далла духьал вахав. Хьо а гӀоргва Далла духьал. Эггара цу Хьаджаджо доккха даь долуш долу къа дий, цу къинал доккха хетар ду хьуна, эггара Ӏайха зӀамагӀа даь долуш долу къа. ХӀана аьлча Хьаджаджо даь къа цуьнан шийна ду, Ӏа даь къа хьуна хьайна ду. Мел цо из къа доккха къа даь дале цу Хьаджаджас, хьуна хала хӀума дий цо? Дац. Ӏа цох хӀинца иза къамел деш хилча, хьайна дер зе деций, Ӏа дер къа деций, пайхамарс байнарчара муха ма ала аьнна дий, аьнна тхьана шай шоаш даьчунга кхаьча баш хьанца кхаьча. ТӀаккха эггара Ӏа зӀамагӀа де къа дий, хьо Далла духьал води, цу Хьаджаджис де долуш долу эггара доккха ду къано, доккха хетар ду хьуна. ХӀана хетар ду? ХӀана цун къа дий хьоьга хоттар дац, хьайн къа хьоьга хоттар ду. ТӀаккха доккха хетар деций хьуна? Аьнна аьлларг цо йоху. Цудухьа хьан къематдийнахьа хьан хьайн бала хургбу хьуна, цуьнан ший бала хургбу хьуна, вуттас аьлларг йоху. Ма вуц Хьаджадж, ма вуц аьлларг йоху. Хьажал аьлларг йоху сан вешин боху. Дала къематдийнахьа цу Хьаджаджигара чӀир эцаргью хьуна, цо зулам мел деш наха нийсхо йоккхургью хьуна. Хьаджаджа зулам деш нахагара нийсхо йоккхургью хьуна. ХӀанз Ӏа цуьнан дер зулам ду, вайначул тӀаьхьа цунах дийхьа сердаш муха хӀама яхьаш со. ТӀаккха Дала цуьнгара нийсхо йоккхург йолуш санна, хьоьгара нийсхо йоккхургью хьуна цу Хьаджаджа Ӏа деш долу зулам бахьанца аьлларг цо йоху. Цудухьа хӀинцалчул тӀаьхьа ас дехар ду хьоьга, саг дийхьа нахах мукъа мел деш хьайн ха ма йой, дикачу хӀуманна дӀаяхийта хьайн ха дийхьа. Иза Далла дуьхьал ваха саг ву, ший дер цуьнга уже хӀинца хьакхаьча хургда. Иштта аьлларг цо йоху. ТӀаккха база иштта цхьана некъа водуш волу саг ву хьа а веана, ва Мухьаммад, ва Абу Бакр, иштта хьехам бе суьга аьлча, Делах кхералахь. Сан вешин воӀ, Делах кхералахь олура цо. Хьайна Дала дегӀа долуш долу хьан дий, хьанал лахалахь олура цо. ХӀана аьлча, хьанал доцуш хьо оцу лахама ца хьажара, хьайна Дала дегӀачул сов хьан хьаддогӀу дац. Хьал всё равно, Ӏа аса хьарам, Ӏа аса хьанал лохий, Дала дегӀар ма догӀу дий, догӀу дац. Ткъа хьанал хьалаха хьайна аса, хӀана аьлча, Ӏа аса хьарам лохий, всё равно кху дукха догӀу дац. Ткъа сан лоха Ӏа аса хьарам, хьан сан дуӀа, всё равно хьуна Дала лаха хьуна хьаддогӀу доцуш. Мухьаммад бин Сирини, Бану Умайя би, умайятский, Бану Умайя, умайятский хьан олу цара? Къурайш тайпара фанех дер некъан аьнна хуьлий вай, хьан цхьана тайпана юккъе иштта каленаш. Цо Къурайш тайпа юккъе цхьа кален ба аса. Умайя яхчух хьабен нах бу уьш. Вот Ӏусман ви, Ӏусман ибн Ӏаффан, аса царах ву. МуӀавия ибн Аби Суфьян, аса царах ву. ТӀаккха ераш, яра вожа, цун тӀехьа дӀабаха бо халифаш Ӏабдулмалик ибн Марван, цун да Марван, уьш царах ву. Цудухьа олу царах, Бану Умайя, Умайятская династия олу царах. Цара царна йоху, цо царна нийса совет дежи, цо цаьрга бакъдар дан олужи, меттигаш я цунах, меттигаш яра цунах. Например, Ӏумар ибн Хубайра аль-Фазари яхаш цу Бану Умайя саг вара йоху, царна, царех Ӏиракъе тӀеоттаваь саг вара Хьаджадж, вайначул тӀаьхьа да аса. Ӏиракъе тӀеоттаваь саг вара иза йоху. Цхьана дийнахь цо саг вахийтира йоху Ибн Сирин волчу, иштта со волчу зерате волавалахь. Цу ханна правителаш мел ву муха хӀама царех долий, Ӏалам нахий, уьш муха сий долуш нахий, Делах кхераш нахий, лорхӀаш хӀама цара. ХӀана фуннагӀа вай ма ца дуцара, ди латташ ха хан иза, шарӀ латташ ха хан иза, дин дукха дезаш, Ӏилма дукха дезаш ха хан иза, зама хан иза. Мел фуннагӀа цара хӀама дела бали. ТӀаккха саг вахийтира цо йоху Ибн Сирин волчу, иштта вогӀург вара йоху ший волчу, хьоьшал вогӀург вара, вогӀург вара. Ваха ший царна вешин ваха хьаийца, вахара иза йоху. ТӀаккха вахача вукхо Абу Бакр аьлла, иштта хьайн шахьарера нах, хьайн вахачу меттера нах мишта бу тара Ӏаш? МалагӀа хьал тӀехь уьш болу болуш хьавера хьо со волчу аьлла. ТӀаккха лаьрххӀа хьан саг вайта, оха меттиг чу кечча, оха меттиг кечча, хьавийха вера. Ткъа моллагӀа кхин вара хилча фу де дара? АлхьамдулиллахӀ, дика бу, уьш хӀама дац, цхьа проблема яц а дара. А оха бакъдар дӀайоху. Оха йоху, Дела, зулам ма дара царна юкъа йоху. Цу хана зӀамига хӀама хилча доккха хийтад. ХӀанз вай заманчохь уьш баьхна балар, уьш хетаргахь дог детта бобба. ТӀаккха зулам царна юкъе даьржа дара аьлла йоху, хьо цаьрга дӀахьожий вацара, иштта бу тӀаккха аша. ТӀаккха йихе латташ вешин воӀ, аса хӀама техар йоху, саца ма ала. ТӀаккха шен вешин воӀга дӀахьажа аьлла йоху, аса хьоьга муьш хетта цо иза аьлла йоху, соьга хетта цо иза аьлла йоху. Соьга цо иза хетте, тешал ма де, аса хьан цунна дӀадерг дан. ТӀаккха Дала йоху Къуръан чохь: «Ва ман яктумха», тешал хьулде саг, бакъдар, бакъ тешал ца де саг, «фа иннаху асимун къалбуху», шен дог къа деш ву аса, то есть къа деш саг ву аса. ТӀаккха тахана соьга оха хьан хетташ хила, ца декхар дан дан ала, сайна хеташ долу бакъдар, сайна гуш долу бакъдар. Иза мажлис дӀаяьлла, тӀаккха хӀара хьал вужаш мишта хинна ву саг. ХӀа, аьнна, хьа а вийха, саг хьа а вийха, шод дитта цунна, или вале, масала, човха веха, кху суна бӀаьрг ма вайла, хьо муха саг хинна, хьо волга хин дала, хьо вийха хӀугвара аса аьнна дац. Нах дӀай-хьайна къаьстингехьа, хьа а вийха иза, ший тхьовра тӀеийцача беса хоза, встретить деча беса хоза проводить дара цо цунна. Баркалла аьнна цунна. Цу Ӏумар ибн Хубайрас. ТӀаккха ахча далара цо цунна, 3000 динар, 3000 дашо монет. Ахча дахьтара цо цунга. Хьаийцина цо йоху вукху. Мухьаммад бин Сиринас. Дуккха декхар хьаьрча саг хинна ву иза. Хьаийцина цо йоху, декхар хьан хьаьрча? Тхьовра вай дийца хӀама аша дийца, зӀамига шек хилча дий хьуна, ший мел ийца хӀама дӀакхоссуш хинна дерриге, а сайна хӀуттадац, наха хӀуттадац. ТӀаккха декхар хьаьрча дийций, тӀедалла хӀама хьаийца, ахьа дерриг доадеш хилча. ТӀаккха вешин воӀас аьлла, ай, хьан ийцинзара Ӏа, цо хьадан совгӀат ма дара иза, хьан ийцинзара аьлча. ХӀана аьлча суна цо иза хьадан, сох цхьа дика хеташ, цхьа дика дола аьнна сох хеташ, сох дика саг хеташ хьадан цо. Нагахь санна со цунна хийтача бен со дика саг валий, са иза хьаэца бакъо яц. Дезац суна. Нагахь санна цунна хийтача бен со веций, со дика веций, тӀаккха тем более я это не заслуживаю. ТӀаккха сен дуьхьа эцна ас хьан, цо со дика ва аьнна хеташ ма данди, со дика вац. ТӀаккха цхьана дийнахь Мухьаммад бин Сирин цуьнан сабар муш лайра АллахӀа. Цуьнан хало кхасса цунна испытать де лайра йо АллахӀа. Цунах дуьхьал йо, цхьана дийнахь ваха, тӀедилла, 40 тысяч дирхӀам ди, цунах даьтта ийцира цо, дуккха бочкаш, даьтта ийцира цо. Юхадохкира, базархо ма вийра. Хьайиллай оха цхьа даьтта, цхьа бочка. Хьайиллача цу чу бан, ерриг разложить ца даьтта, дахка бар йо. ТӀаккха дукха Ӏаламнаха йоху, например, хи чу иза Ӏаш безачу хи ма 200 литр Ӏа Ӏаддеттача, хи хьацӀанло. А кхин-кхин хӀама моллагӀа даьтта хилла иза, я сок хилла иза, кхин моллагӀа кхин-кхин хӀама хилла иза, нажис Ӏаш езача, кхин цӀанлац йоху дукха Ӏаламнаха. Цхьаболчара тӀаккха даьтта нагахь санна хи Ӏа тӀедетта, кегаде, кегаде, иштта болх бен йиш яц йоху, но дукха Ӏаламнаха цӀанлац йоху. Ткъа яра хӀета, зӀамига шеко хилча дуьхьал лорлуш хан саг ма вий. А Деллахь хьайна аьлла оха йоху. Яра отдельно угӀа бочка чу уле, тхьовра я даьтта хьан Ӏудаш йо меттиге, разлить далехь, общий ма хан дийр, общий хьачудетта ма дийр. Ткъа ухча я дахка яра угӀа бехьаяш санна, я цхьа бочка бехьая Ӏин бац я дахка, я дерриг даьтта угӀа бехьадаьтта аьлла, я дерриг даьтта нажис даьтта. ТӀаккха Деллахь хорошо, нажис да. Ай, мах дӀабан, мах дӀабала безаш хьаийца дий иза да. Юхадала бакъо йиций иза? Тахана Ӏа ийца, хьан бракованный хилча юха дӀалаций хьан? Ло, Дала хьаен бакъо е. УгӀа хьалха даьтта. Ас иза цунна дӀалой аьнна, цо шуьрттиг де хӀама дӀа ца валаш кхечуьнга дохкар ву ас. ТӀаккха кхечо нажис долуш ду, шена ца хууш даьтта эца дан. ДӀамохкуьйтура цо. ДӀамохкуьйтура, дӀадала дезаш, 40 тысяч дирхӀам ду цунна. 40 тысяч дирхӀам дӀадала дезаш. ЧӀогӀа зе дара цо шена йоху, доккха зе. ТӀаккха дерриг декхар Ӏаш вахара иза йоху цул тӀаьхьа. Кхин цунна дӀадала вӀаштӀехь а ца баш. Вочу саг ву Америга жаловаться даьтта код ваьлла. Ахча хьалаца цо хьо сайн. Вокхо хьалаьцна я набахта Ӏаш ваьлла. А ахча дӀадаллалц, хьо ахча воллу кхуьнан. Набахта тӀаккха цхьана дийнахь, тӀаккха цу набахти охранник вий, цо я мел де, тӀаккха цунна хейнта, цхьа хетта хӀуттура цо, мишта нийса бу, тӀаккха вукхо дӀадийцача хилла. ТӀаккха иза мишта кхача ха ма хойцу, иза мел Делах хир бийса массо а хан цо деш Ӏибадат, иза бӀаьрг бужа, тӀаккха иза цунна охранника къахийтац цо. Нах иза муха ву, саг мишта волу лаьцна. ТӀаккха аьлла цо йоху, Делахь шайх аьлла цо йоху, охранника йоху. Ӏа фу деш бакъ ала хой, хьайн бийсан чу воьдуш Ӏуьйранна хьан вогӀу гур. Хьайн цӀагӀа бийса яккхий, хьайн паргӀат салла хьан вогӀу гур. Ас цхьа хьуний, суний между нами ду. Ас хьан сайга даа дац. Хьо ухча волларг ву. Боккъал хьайн ча а ухуш, хьан ах валар. ГӀог вац цо. Ай, хӀан ву, хӀан Дала нийса вехьа, хӀан ву дац хьо аьлла азо. ХӀан аьлла цо. ХӀан аьлча, аза тахана со хьоьга Ӏачувелла, ухча велла, хьоьга со лораве аьннар амир вий? Ва. ТӀаккха аманат дий хьуна тӀехь, хьан декхар дийций иза, со оза лоравар, да. ТӀаккха хьуна новкъостал де дац аз хьайн аманат дохаде. Со бахьанций аз хьуна соучастие принимать де дац, ахьа хьайн аманат дохадеш аьлла цо. ТӀаккха Анас ибн Малика тхьовра угӀан хан, угӀан де хан хозяин ву, кхуза вици пайхамар сахьаби. Иза кӀалвисачул тӀаьхьа цо васкет дира йоху, Мухьаммад бин Сириниг со луча вайталаш, оха мукъута ву, бывший раб вий Сирин, цуьнан воӀ ву иза. Яра. Цуьнга со луча вайталаш, цуьнга со, суг дакъаламаз, суна тӀехь дакъаламаз дейтал, дакъаламаза имамал хьалха валийталаш. ТӀаккха, ну, ай, йиххера саг дӀавахача, яра лаьцна велла. Я саг лаьцна велла. ТӀаккха ванна ву Анас, ванчул тӀаьхьа цо васкет дохайи, яра хӀинца гӀуллакха чу велла, лаьцна велла, тӀаккха иза Анас ванна ву, ванчул тӀаьхьа саг хьавеча, Анас ву, мичахь де, лаьцна вал аьнна. ТӀаккха цо фу даьтта аьлча, вали ви, наместник. Цо наместникиг саг вахтав цо. Саг вахта аьнна цара, Дала къуна, иштта меттиге Анас бин Малик ванна ву, цо Мухьаммад бин Сирини васкет даьтта. Хотя бы иза луча веа, цо дакъаламаз даллалц аравалийта валар ас, мукъавалийта валар ас, аьлла. ТӀаккха мега де аьнна валис. Пожалуйста, аравалийта. Еш дӀабаха Мухьаммад бин Сириниг хьавале, иштта меттиге хьо васкет даьтта, шен луча веа, дакъаламаз де аьлла. Со араваг вац, нагахь санна са декхар да ви, со декхар дӀадала дезаш вар ви, да, аз дахка чу бежа, дац цунна хьадехка. Цо суна пурам даллалц. Хьанна тахана цун декхар бахьанца валий со, цун хьакъ бахьанца вол со. Цо суна пурам лой, араваг ву со. Цуьнга дӀавахий даал. ДӀавахар йо, дӀавахана, объяснить даьд. Цо аьлла, ай, аравалийта мегар дац. Араваьнна, набахтара араваьнна, цо дакъа ламаз даь, иза лучи ваьцна дакъа ламаз даь. Юха чу ваханца, даже цӀагӀарчарех, хӀуд сагӀа дӀачу этта, подожди, шу, мишта шун гӀуллакх аьнна, бӀаьрг тийхача хӀуд, царна бӀаьрг тоха дӀачу ваханцара со. Шен юха ханначу набахти чу вахана со, Мухьаммад Сирин. Ну, цул тӀаьхьа дехьа, цхьацца хӀама дехьа, нах новкъостал даь дале, я цу чуьра араваьнна ву иза. Мухьаммад бин Сирин 77 лет ваьхара иза, 77 шара. ТӀаккха цуьнга валар дийначу хана динен хӀамаех ваьсса вара иза, то есть мухь шен тӀехь болуш вацара иза. Къематден дуьйхьа кхача дукха болуш вара иза. Шига хатта хӀама долуш ди, иштта, я свяха да, къинош гул ца деш, муха хӀама гул ца деш, цунах ваьсса волуш, къематден дӀахьо болуш бу кхача, цунах вузза волуш, Далла дуьхьал вахара иза. Цхьана дийнахь, и дӀа тхьора дукха декхараш даьхка аьлларий вай, тӀаккха цуьнан воӀ Ӏабдуллас, аьнна, Мухьаммади воӀ Ӏабдуллас. Шен дега. Аз хьатӀаэцна хьан декхар. Даман олу цо, даман, масала, цхьаьнниг декхар долий, аз яхь, цуьнан декхархоша. Хьал олу декхар суна тӀе ду шуна, со кӀал оттуш. КӀал отта олу вай цо. Цуьнан воӀ кӀал эттав цуьнан декхаршна. Яр валлехь. Яр хала волчохь. Хьан оха аьнна воӀиг. Дала иза дӀадала низ лолда. Дала беркат долда. ДуӀа даьд цо. ДуӀа деш тӀехьа 30 тысяч динар, 30 тысяч дирхӀам дара иза. Цуьнан цу хана, иза лечу хана, на момент его смерти, цуьнга Дала декхар. Иза декхар 30 тысяч дӀадалар цу воӀа иза. Хьал тӀаккха тхьора дуӀа ма даьдий оцунна. Иза воӀ лехай, 300 тысяч дара цуьнан состояние Ӏалярхча. Дала иза массо а сов ваьккхира. Цу де, цу я юьхь бахьанций, цо дӀатарха декхар, цу дас цуьнан де дуӀа. Цхьана дийнахь иза ванчул тӀаьхьа Хьафсат бинт Рашид яхчо йоху. Цо Далла гӀуллакх деш иштта саг яра иза йоху. Цо йоху Марван ал-Махьмили яхь цхьа лонхо вара тхан йоху. Делах кхераш чӀогӀа дика саг вара иза йоху. Валара иза йоху. Валлача массане цуьнан гонахьа лонхоша иштта сагуттар оха цунна, иза ма дика саг тхош тӀекъера дӀавеана. ТӀаккха цхьана дийнахь гӀана бӀаьргавийра цунна йоху. Иза Марван. Я Мухьаммад бин Сирин ванчул тӀаьхьа ванна весаг. Аз аьлла, ва Абу Ӏабдиллах, аьлла аз йоху. Фу даьтта хьуна Дала, фу дира хьуна, малах, мишта дира хьуна Дала, хьа, мишта олу цо. Встреча мишта дира хьуна, маьӀна даккха цо. Аьллара цо йоху, ялсамане вахтав со. ТӀаккха аьлла йоху. ТӀаккха дӀа асхьабул ямин яхаш бусалба нах къематдийнахь Дала шина декъе беккха. Цхьаъ ал-мукъаррабун или ал-аввалун, ас-сабикъун, хьалха баьннараш, Далла гарга багараш, приближённый бараш, чӀогӀа бараш ба. А цхьаъ аьтта огӀон дай ба. Ну, ераш ба, Далла дуьхьа, Далла хьалха декъала нах дика, ераш кхин а лакха ба, эггара приближённый бараш бераш. Ткъа эггара хьалха цу аьтта огӀон дай, аьтта огӀон дай хӀан олу хой шуна царах, къематдийнахь Дала нах адам цхьана Далла дуьхьал маьхьшаре эттачул тӀаьхьа хьан декъале адда йоху тӀаккха. Декъала бараш укхузахь бу, декъаза бараш укхузахь бу. Ткъа аьтта огӀорахь бу буьйху ераш, цу дуьхьа чу олу цара аьтта огӀон дай. Цу аьтта огӀон дай би, цара даржий айвар со аьнна. ТӀаккха аьлла аз йоху. ТӀаккха уьш приближённый бараш би, эггара гарга бараш. Далла хьалхашка беза бараш. Цара даржий айвар со аьнна. Мала вайра хьуна цига бӀаьрг, хьанах бӀаьрг кхийттара хьан, хаьттара аз йоху. ГӀада ас. Цо аьлла йоху, Хьасанул Басри вайра суна цига чи. Мухьаммад ибн Сирин вайра суна. Ткъа аз Мухьаммад бин Сирин, Хьасанул Басри ванчул тӀаьхьа бӀаьда 100 дней ма даьккха дац цо. Хьасанул Басри ванна, иза ванна кхо бутт, ну, 100 ди даьлча, Мухьаммад бин Сирин ванна. Шаккхе 110-м году по хиджри байнаш. Ваккхано Дала къахетам болу царна, ваккхано Дала вай цара даржехь айдо, Дала царна вӀашагӀтохар. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.